Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Ntawm no nej rov qab tau los ntsib kuv tus Hmoob Xyooj nyob rau hauv online no dua. Zaj lus no kuv yuav los piav txog txoj kev tiv thaiv kab mob COVID-19, yuav coj los piav qhia rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws pem toj nram hav thoob plaws lub ntiaj teb no kom tau xyaum thiab tiv thaiv yus tus kheej kom peb sawv daws nyob xeeb, dim tus kab mob tsis pub los txav ti. Yog li ntawd, ua ntej yuav paub hais tias yuav tiv thaiv nws zoo li cas, peb sawv daws yuav tsum los paub txog hais tias tus kab mob no nws tshwm sim los li cas thiab yog hom mob dab tsi. Tus kab mob no nws yog ib tug kab mob uas lawv hais tias virus los yog COVID-19, uas yog oo kas a na mais loj tau tis lub npe li no rau tus kab mob no. Tus kab mob virus corona no, nws ua rau peb tib neeg tau mob li mob khaub thuas, thiab yuav ua rau peb mob hnyav zuj zus heev tuaj txog thaum kawg tag lub neej txoj sia. Tshaj plaws yog tus kab mob no nws tuaj yeem los txo peb lub ntsws qaug zog zuj zus mus txog thaum ua tsis tau pa, uas nws yog ib tug kab mob uas tshwm sim los rau peb ntiaj teb no yam tsis tau pom los dua kiag li. Tus kab mob no nws tshwm sim los thawj zaug rau lub 12 hlis xyoo 2019 nyob rau lub nroog Wuhan, xeev Hubei, teb chaws Suav, ua rau txhua tus uas tau mob tus kab mob no tsis paub txog lub paus lub ntsis dab tsi li. Vim yog tus kab mob no nws tau txais kev sib kis los ntawm kev nyob sib ze, kev nyob ua ke, uas yog tau txais txoj kev ua pa los mus sib kis ntawm tej qaub ncaug, tej hnoos qeev lossis tej uas peb ib leeg txham rau ib leeg, los yog hais lus es qaub ncaug dhia rhwb rheev, ces tej no yeej ua rau peb sawv daws muaj feem cuam kis tau tus kab mob no kawg li. Tsis tas li no xwb, yog hais tias tej qaub ncaug tej hnoos qeev no tseem mus lo rau tej yam khoom siv lossis tej nroj tsuag, tej huab cua, peb ib tug twg tau mus ncaj mus kov mus phoom los yog cua tshuab nws ya tuaj raug, nws kuj tuaj yeem kis tau ib yam nkaus. Ho ib qho ntxiv, yog peb nyob tej qhov chaw ti ti los yog tej qhov chaw ntawd nws muaj tej nyuam ntsiav hmoov kab mob ya nrog huab cua ua ke, yog peb tsis tiv thaiv, peb kuj tuaj yeem yuav kis tau nws thiab. Yog leej twg kis tau lawm, tus kab mob no nws yuav nyob nrog cev 1 mus txog 14 hnub. Yog leej twg tsis muaj tus yam ntxwv mob no tshwm sim, xam tau hais tias tus ntawd tsis kis tus kab mob. Tshaj plaws yog hnub thib 3 mus txog hnub thib 7, yog leej twg kis tau tus kab mob no, nws yuav muaj yam ntxwv tus kab mob tshwm sim uas yog pib ua rau yus muaj khaub thuas, yuav ua rau tus kis kab mob kub thiab dias hau txog 37 oo xam tom saud, los kua muag kua ntswg, hnoos qhuav, sab los yog nkees. Tej no tsuas yog kev ntaus nqi xwb, kuj tseem txhais tsis tau hais tias koj tau kis tus kab mob ntawd lawm. Tseem ceeb tshaj plaws ua ntej 14 hnub tag los ntawd, seb koj puas tau mus rau tej qhov chaw uas muaj cov neeg uas tau mob tus kab mob zoo li no, los yog seb koj puas tau txav ti txav ze noj mov haus dej nyob ua ke nrog tus neeg uas twb muaj tus kab mob zoo li no los lawm. Yog koj rov qab tsom kwm tag tej no rau ntawm koj tus kheej, yog koj tsis muaj kev kaj siab, koj yuav tau mus cuag kws kho mob tshuaj xyuas koj tus kheej seb yog mob tus dab tsi. Yog koj mus cuag kws kho mob, koj tsis txhob zais, koj yuav tsum piav koj tus kheej kom tag tag rau kws kho mob thiaj li paub txog hais tias yuav tshawb nrhiav qhov tseeb ntawm koj tus kab mob lossis koj tus khaub thuas li cas thiaj li raug. Txawm hais tias tus kab mob no tseem yog ib tug kab mob tawm tshiab thiab tsis tau muaj tshuaj kho nws kiag zoo los, nyob rau tsev kho mob los yog kws tshuaj yeej tuaj yeem kho tus kab mob no raws li tus yam ntxwv uas koj tau mob, thiab maj mam muab tshuaj txhawb koj lub nrog cev kom koj lub nrog cev muaj zog los tiv thaiv tus kab mob thiab tua tus kab mob kom ploj zuj zus mus. Yog li ntawd, ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws thoob plaws lub ntiaj teb no, yog leej twg muaj tus yam ntxwv khaub thuas zoo li no, koj yuav tsum maj zeeg mus cuag kws kho mob, mus tshuaj xyuas koj tus kheej, uas yog yuav tsum tiv thaiv koj tus kheej npog qhov ncauj kom tsis txhob kis mus rau lwm tus ob cag thiab. Xws li thaum koj mus, koj yuav tsum tsis txhob nce tej tsheb bus los yog tej tsheb ntiav uas thauj neeg mus los thiab mus ntsaum tej qho uas muaj neeg coob kom kis tau koj tus kab mob mus rau lwm tus. Txawm hais tias tus kab mob ntsws los yog tus kab mob Corona COVID-19 no, nws txawm yuav heev npaum li cas los nws kuj nyob tsis tau tej qhov chaw uas kub ntaiv vaus uas muaj tus huab cua yog 56 oo xam xes, ntshai cawv uas muaj 75 feem pua, thiab ntshai tej tshuaj ntxuav tes uas tuaj yeem tua tej virus no tau. Txawm li cas los kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyias yuav tsum tiv thaiv nyias tus kheej kom zoo raws li tej kev tsom qhia no, vim hais tias tus kab mob no tseem tsis tau muaj vaccine coj los tshaj tiv thaiv peb sawv daws. Tab sis kuj vam thiab cia siab hais tias lub neej yav pem suab tsoom fwv thiab kws txuj sawv daws yuav tsim tau tshuaj thiab vaccine los tiv thaiv kho peb sawv daws zoo li lwm yam mob. Yog li ntawd, ua ntej tshaj plaws no, peb ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws nyias yuav tsum tau tiv thaiv nyias tus kheej los ntawm kev rau ntaub npog ncauj uas xaws tau zoo, kev muab tshuaj los ntxuav tes kom huv swb si, muab tshuaj los txuag rau tej chaw uas tib neeg tuav mus los, tu tej lauj kaub twj taig tais diav noj mov kom huv lwb lug, tu peb tej chav dej tej khaub ncaws ntxhua kom huv swb si, ceev faj tsis txhob hnoos thiab txham rau ib tug twg, tsis txhob hais lus qaub ncaug thiab rhwb rheev tau tom tej, tsis txhob txav ze thiab nyob ua ke nrog tus uas tsis tso siab. Peb yuav tsum tau txwv txoj kev uas nyob sib poos npoj mus xyaw tej neeg uas yus tsis paub thiab mus xyaw tus neeg uas muaj kab mob. Tsis txhob lam tau lam kov tej tsiaj txhu qaib npua. Yuav tsum nyob tej qhov chaw kom muaj huab cua dhau los mus lam lug. Noj kom taus, so kom taus, nrhiav kev luag ntxhwb ntxhi, txhob poob siab, tsis txhob muaj kev npau taws sib cav sib chim, tsis txhob haus dej haus cawv rau pem toj nram hav. Yuav tsum tswj koj tus kheej kom zoo, mob siab hlo rau peb txoj kev noj nyob kom raug kab raug kev raug li sob lus tsom qhia los ntawm tsoom fwv sawv daws. Dhau tag los no yog sob lus hais qhia paub txog tus kab mob COVID-19 thiab qhia txog txoj kev tiv thaiv tus kab mob rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa thoob plaws lub qab ntuj no tau paub thiab ho coj mus xyaum tiv thaiv tus kab mob kom tsis txhob txav los ze peb, peb thiaj li yuav nyob dhia rhwb rheev mog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Los kawg no, kuv tub Hmoob Xyooj tsuas los ntsib nej li no lawm xwb. Muaj dab tsi peb mam li soj qab tau lwg saib kuv tej lus piav nyob rau online no. Txuas ntxiv rau tom ntej, sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua.